no, vedi, sta passando ora vedi, si sta ripetendo tutto qui dove sta? aspettino, vedi, là sta passando quelli che vuole, vedi che è la città tu, soltanto le città, stai rappinghiando tutte le cose saluti a mette dopo numero 103 saluti a mette dopo numero 103 casca, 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 casca di piedi a mette a mette a mette a mette il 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 c'è un gioco tutto tutto vieni qua, vieni avanti vieni qua, vieni qua applaus bravi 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 bravi